Azul. Bonsoir, salam. Aql-aɣ tura 17 n yum ayagi i yella di sbiṭar. Yewwi-yi-d yikil, iḥemmel uɛebbuḍ-iw. Malheureusement, d ikil, il n'était pas pasteurisé. Ça veut dire, ikil n tfunast, akken qqaren kra. Yesɛa malheureusement un microbe. Lmikṛub-nni yedda-d, iwet-iyi qrib yewwi leɛmer-iw. D acu Ṛebbi yebɣa ad rnuɣ kra. Isellek-aɣ. Isellek-aɣ, u ziɣ-nni ɛawnen-d kul yiwen, yefka-ten-id akk Ṛebbi bac ad selkeɣ. Ṭṭebba d wid yettilin, d wid yettransportin, kul yiwen ixdem lmeǧhud-is bac ad uqmeɣ, bac ad d-uɣaleɣ ɣer ddunit. Wama nniɣ ruḥ ad ɛeddiɣ ɛla ḥsab akken i d-nnan, axaṭer nekk ur ḥusseɣ ara akk, ur cfiɣ ara akk. Iqerreḥ-iyi kan uqerruy-iw mliḥ dagini. Mbeɛd nniɣ-as ssiwḍet-iyi ɣer sbiṭar. Imi d-kecmeɣ ɣer sbiṭar, ur ẓriɣ ara anda lliɣ. Mbeɛd ttawin-iyi dagi ar da, service ar wa, service ar wa, kul. Lmuhim, armi d-ufiɣ iman-iw mbeɛd service des maladies infectieuses, voilà. Donc, dinna qqimeɣ tura ttdawiɣ, acḥal ayagi tura, ass-agi d ass wis 17 i d-kecmeɣ, donc hospitalisé. Acu awen-id-iniɣ? Walaɣ leɛbad xeddmen, d ṭṭebba, imɛawnen-nsen, ixeddamen, simple. Wa yettawi-d akka ṣṣbeḥ ad d-issiweḍ ayefki neɣ latay, lqahwa, latay. Ɣef 12 ad ɣ-id-awin lefḍar. Lmakla, acu ad d-iniɣ, xir Rebbi ɛla kulli ḥal. Akken yebɣu yili lḥal, c'est un repas équilibré. Déjà, le fait il existe. Kul amuḍin akked win ara t-iɛassen diɣenni, xaṭer ttilin les gardes-malades, ad s-id-fken lḥeqq-is. Ad yefḍer, neɣ ad yečč imensi, neɣ ad yeswa lqahwa. Yeɛni, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Kullec iteddu akken iwata, lḥemdullah. Jusqu'à présent, il n'y a aucun problème. Les infirmiers xeddmen aṭas, xeddmen. Ttwaliɣ-ten amek i ttneɛtaben. Les gardes, les médecins diɣenni, médecins de garde, xeddmen da, xeddmen les urgences, yeɛni, ma ulac dagini d acu ara qablen, ad qqimen les urgences, ad walin lḥala, les maladies d-ikecmen diɣenni, amek ara ten-qablen. Vraiment, acu ara wen-id-iniɣ, ama ur s-jerrbeɣ ara, balak ad d-kkateɣ, ad s-iniɣ, oh, wallah ma xeddmen, akken akk i xeddmen les Algériens. Mi ticki ijerreb yiwen iwala, c'est vrai, tout n'est pas parfait, hein, yella leḥwayeǧ ur tbeqquḍ ara. Par exemple, bɣiɣ ad ffɣeɣ ciṭuḥ, nnan-ak mačči i lfayda-k. Nniɣ-asen ad ffɣeɣ cwiya, mačči 21 jours bezzaf. Nnan mačči i lfayda-k, ilaq ad tkemmleḍ le traitement. Le protocole, c'est 21 jours, c'est 21 jours. Mbeɛd meyyzeɣ mliḥ, ɣriɣ akkit di ɛemmi Google d acu i d-yeqqar, et cetera. Ufiɣ belli sɛan lḥeqq. Di lfayda-w. Di lfayda-w. Zemren ad serrḥen, anef-as. Mbeɛd ad yi-d-iɛiwed s wadda, ad iyi-yawi. Yuɛer lehlak-agi, yuɛer. La méningite, c'est pas n'importe quoi. Kkateɣ uqerruy, la méningite ar da. Ar da akka, iqerreḥ, akka iqerreḥ, arma d ayen ur tɛeqqleḍ ara. Donc, isellek-aɣ Rebbi, ttmenniɣ ccfa akkit i yimuḍan i sɛiɣ, surtout wid yellan dagini rrif-iw, llan wid yettnazaɛen, llan wid yettneɛtaben. Mi ttdawin-ten, bedden ɣur-sen, lḥemdullah. Llan des moments akkagi difficiles, nsell à côté, c'est des voisins, ndeɛɛu-yasen, ad yekfu Rebbi, hadi hiya. Donc, kra wen-iniɣ, ṣṣber ur sɛiɣ kra. Ad nuɣal ahat ar leqdic-nneɣ, surtout ayen nxeddem i Kabylie News Télévision. Ussan-akini, bon, tamezwarut-nni, félicitations i la JSA. Iɛeẓẓugen, atnan ulin-d ar la Ligue 2. Ncallah ad d-alin, qabel ad neḥḍer ad d-alin en Ligue 1. Ad tuɣal la wilaya n Tizi Uzzu, au moins ad tesɛu deux clubs en Ligue 1, hein. Voilà, Aqbu, malheureusement, ur ẓriɣ ara ar wanda tessaweḍ le classement-ines, ma ur s-iruḥ ara le podium. Tella tesɛa plus de chance bac ad tɛeddi ɣer le podium. Akken teẓram dakini, dihin ɣur-sen, ɣullen-tt, ɣullen-tt ṣṣḥab la JSK, imposin-as un nul. Voilà. Ass-nni, maɛlic, qabel, ncallah, ad tɛeddim, balak ad tawim le titre, pourquoi pas. Si vous le méritez, ur ɣ-id-iwqiɛ ara nekni, ama kunwi, ama JSK, ama la JSA, asmi ara d-tali. Voilà, ttsellimeɣ fell-awen akk, yetteddu-d lɛid, lɛid ameqqran. Ad wen-iniɣ ttsellimeɣ sslam ameqqran fell-awen, anda tebɣum tilim. Ad d-ifk Rebbi ccfa akk i yimuḍan. Ad d-ifk Rebbi ccfa akk i lmumnin anda ma llan, ama i Lezzayer, ama i lɣerba. Akka, ad wen-iniɣ ar tufat, ar timlilit ma yebɣa Rebbi.